Halo guys, selamat sore. Kali ini saya habis jalan-jalan dari pantai yang menuju ke arah Bocor. Nah, ini saya habis main jalan-jalan sore dan suasana sore ini kebetulan sangat cerah sekali. Ini jalannya. Ini kalau kalian orang Kebumen pasti hafal ini. Daerah manakah ini? Ini adalah daerah yang menuju ke arah perempatan Jebul. Kalau lurus berbalik arah itu mau ke Jalan Debles. Dan itu salah satu jalan alternatif menuju Yogyakarta. Bisa kita lihat di kanan kiri banyak sekali persawahan. Itu guys. Ini sore hari. Ya ini perkebunan jeruk. Dan lihat coba ada suara apa ya? Nih. Suara apa, Dek? Anak-anak. Hah? Suara apa ya? Apa suara apa ini ya? Nah, lalu lintas ini sekarang sudah sangat ramai dan menjadi jalan alternatif. Wow, suara saya kalah. Ini guys, ya, kita bisa dengarkan sejenak suara apakah itu di sana. Nah, suara apa sih deh? Orang ngerti. Apa deh? Nggak tahu. Kadang-kadang bonek gitu. Nggak tahu itu suara apa ya. Jadi kita bener, itu juga banyak nih. Ini jalan yang menuju ke arah pulang sekarang ke jalur kota Kebumen. Nih, kita lihat dulu suara apa guys. Coba bisa kita lihat. Nih, kita nggak kelihatan suara apa ya. Suara apa coba? Suara apa deh? Kok tambah keras ya? Iya. Terus balik balik. Terus kita jalan lagi guys. Jadi saya akan berbalik arah mau menuju jalan kota yang menuju jalan provinsi, lalu menuju jalur Kebumen. Ini menjelang maghrib mau barusan saya habis antarkan dulu pernah ke desa di waktu perantauan. Nah, ini sore hari. Ternyata di sini ada suara apa saya tidak tahu. Suara tekan-tekan aja sih kayak terus. Tapi hanya sampai situ ada suaranya. Kita bisa melihat. Terus kita lanjutkan. Gelap-gelapan jadinya ya dek. Nah, ini. Jadi suasananya sangat asri, bersahaja dan lestari. Basket. Suaranya coba. Tapi tidak semuanya ada suaranya seperti itu ya. Tapi rata-rata ada sih. Dek. Kita meneruskan perjalanan berikutnya. Nah, pelan-pelan saja.
terus. Nah kalau sudah ke sini suaranya sudah mulai berkurang dari yang apa itu ya, saya juga nggak tahu. Kamu tahu nggak dek? Tahu nggak? Nggak tahu ya. Ini sudah memasuki dekat rumah. Oke guys, terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen.